Dyma fyfyrdod Sul, Chwefror y trydydd ar ddeg. Mi ddechrau gyda gair o ras. Dy ysbryd sy'n goleuo, dy ysbryd sy'n byw hau, dy ysbryd sydd yn puro, sancteiddio a dyfrhau. O Dduw ein Tad, goleua'n meddyliau a rho dân dy gariad yn ein calonnau yn ystod y myfyrdod yma, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wel, wy'n troi am ddarlleniad at y broffwyd Hosea, i bennod 14. Hosea. O Israel, tro yn ôl at yr arglwydd dy ddiw. Dy ddrygioni wnaeth i ti syrthio. Siarad gydag e. Tro yn ôl ato a dweud, maddau'n llwyr i ni am ein drygioni. Derbyn ein gweddi o gyffes. Derbyn ein mawl fel offrwm i ti. Dydy Asyria ddim yn gallu'n hachub. Nawn ni ddim marchogaeth i ryfel. Nawn ni ddim galw ein duwiau ar y delwau wnaethon ni byth eto. Arglwydd, dim ond ti sy'n garedig at yr amddifad. Dw i'n mynd i'w gwella o'u gwrthgilio a'u caru nhw'n ddi-amod. Dw i'n mynd i droi cefn ar fy llid. Bydda i fel gwlith i Israel. Bydd hi'n blodeuo fel saffrwn, a bydd ganddi wreiddiau dwfn fel coed Libanus. Bydd ei blagur yn tyfu, bydd yn hardd fel coeden olewydd, a bydd ei harogl yn hyfryd fel fforestydd Libanus. Bydd pobl yn byw eto dan ei chysgod. Bydd fel ŷd yn tyfu, neu winwydden yn lledu. Bydd yn enwog fel gwin Libanus. Fydd gan Effraim ddim i'w wneud ag eilunod byth eto. Byddai'n ateb ei weddi ac yn gofalu amdano. Dw i fel coeden binwydd fytholwyrdd, byddai'n rhoi ffrwyth i chi drwy'r flwyddyn. Pwy sy'n ddoeth? Bydd e'n deall. Pwy sy'n gall? Bydd e'n gwybod. Mae ffyrdd yr Arglwydd yn iawn. Bydd pobl gyfiawn yn ei dilyn, ond y rhai sy'n gwrthryfela yn baglu. Wel, ychwanega Duw i fendith ar, ar adnodau yna o lyfr Hosea. A dwi'n tynnu cymal o adnod 5 allan, fel testun i'n myfyrdod. Bydda fel gwlith i Israel. Byddaf fel gwlith i Israel. Dim ond bardd alle fod wedi gweud geiriau fel yna. O ddarllen llyfr Hosea, gwelir fod Hosea'n fardd yn ogystal â phroffwyd. Mae'r llyfr yn frith o gyffyrddiadau'r bardd, a maent i gyd o fyd natur. Mewn modd hyfryd a phrydferth, mae'n awgrymu beth yw Duw i'w bobl, a beth wna Duw i'w bobl. Bydda fel gwlith i Israel. Mae dawn gan y bardd, o roddi mewn ychydig eiriau, rhywbeth y cymerai rhywun arall bentwr o eiriau i geisio'i dweud. Gadewch i ni edrych ar enghraifft neu ddau fwy diweddar. Simon B. Jones. Gwelaf dros dy lanw nerthol oleuadau'r tiroedd pell, lle mae Duw yn troi machludoedd yn foreau gwynion gwell. Ac yna ar emynydd JJ Williams, O'th garu tra fo'n byw a rhodio gyda thi, aroglau meysydd Duw fydd ar ein gwisgoedd ni. Ac Ann Griffiths, wrth gwrs. Rhoi awdur bywyd i farwolaeth a chladdu'r atgyfodiad mawr. Ie, rheina, mewn modd cynnil, yn dweud y cyfan. Mae'n allu, yn dyw e? Yn y dosbarth yna, y gosodwn i eiriau Hosea hefyd, a'i ddisgrifiad o Dduw, bydda fel gwlith i Israel. Nawr mi allwn ni ddychmygu beth olygai geiriau fel hyn i drigolion gwlad Palesteinia, gwlad lle roedd gwres tanbaid yr haul yn crasu'r ddaear, lle na cheid diferyn o law am fisoedd. Wahanol iawn i ni. Oni bai am y gwlith, byddai pob planhigyn yn methu. Na chi bwysigrwydd. Trwy'r misoedd o sychder, byddai gwynt y gorllewin yn chwythu o fôr y Canoldir. Yr oedd peth lleithder yn y gwynt hwnnw, a phan ddeuai i wrthdrawiad ac oerni y nos, byddai'n troi yn fath o niwlen, ac yn disgyn i'r ddaear yn wlith, a hwnnw'n rhoi cynhaliaeth. i blanhigion y ddaear. Dyna'n fras a bratiog gefndir geiriau Hosea, bydd Duw fel gwlith i Israel. Beth oedd ym meddwl y bardd broffwyd pan ddywedodd e hyn tybed? Wel, ga i ddweud beth wela i yn y geiriau. Yn y lle cyntaf, dod atom yn y tawelwch mae Duw. Bydda fel gwlith i Israel. Mor dawel y disgyn gwlith ar y ddaear. Does dim sŵn o gwbl ganddo wrth ddod. Pan ddisgyn y glaw, i ni'n glywed e. Pan mae rhia'r gwynt, i ni'n clywed hwnnw. Ond byth y gwlith. Wy'n siŵr, fel fi, i chi fel finne, fod allan yn y wlad a hithe'n hwyrhau, A chi'n gwybod fod y gwlith yn disgyn ar y ddaear. A sbïoch chi allan gyda chyfaill ar adeg fel hyn, mae un o chi siŵr o weid, mae'n gwlitho, mae'n gwlitho. Ond chlywsoch chi erioed mo'r gwlith, yn dawel y disgynna gwlith. Yn fwy na hynny, dim ond ar noson dawel mae'n disgyn. Dyw e'm yn disgyn ar nosweithiau stormus, gwyntog. Pan fo'r gwynt yn uchel, y tonnau'n gynddeiriog, pan fo'r cymylau'n rhuthro yn yr awyr, ni fydd y gwlith yn disgyn yr amser hynny. Dim ond pan mae popeth yn dawel y daw'r gwlith. Ie, pan fyddo'r môr yn dawel a'r don heb ewin gwyn, a'r dydd yn marw'n dawel dros ysgwydd pell y bryn. Ar noswaith fel yna, mae'r gwlith yn disgyn. Pan fo'r byd yn dawel, cawn y gwlith. Pan fo natur fel sef e mewn gweddi ddistaw. Yna, disgynna'r gwlith fel rhyw fendith hyfryd ar blanhigyn a blodyn. Felly mae Duw, medd Hosea. Ac o wrando ei eiriau, pwy nad yw'n dwyn i gof yr hanes am Dduw yn datguddio'i hunan i Eliseus, chi'n cofio? Yr hen broffwyd yn ffoi am ei fywyd ac yn cuddio mewn ogof ym mynydd Horeb. Ac wele yr Arglwydd yn myned heibio. A gwynt mawr a chryf yn rhwygo mynyddoedd ac yn dryllio'r creigiau. Ond nid oedd yr Arglwydd yn y gwynt. Ac ar ôl y gwynt, daeargryn. Ond nid oedd yr Arglwydd yn y ddaeargryn. Ac ar ôl y daeargryn, tân. Ond nid oedd yr Arglwydd yn y tân. Ac ar ôl y tân, llef ddistaw fain. Ie, yr un a neges Hosea i ni. Bydda fel gwlith i Israel. Pan drown ni dudalennau'r Testament Newydd, dysgwn un wers. Mor ddistaw, Mor dawel y daeth yr Arglwydd Iesu i Fethlehem. Roedden nhw'n ei ddisgwyl, ond disgwylient iddo ddod gydag arwyddion a rhyfeddodau mawr. Disgwylient weld y nefoedd yn rhwygo pan ddeuai. Ond daeth mor dawel, fel na sylweddolodd nemawr neb iddo ddod. Ie, daeth fel y gwlith. A phan ddechreuodd ei weinidogaeth gyhoeddus, onid cais a gai drosodd a throsodd oedd dangos arwydd i ni, ac fe wrthododd. Yr oedd hyd yn oed yr hen Ioan Fedyddiwr wedi methu fan hyn. Gwyntyll, tân, bwyell, dyna fydd yn llaw'r Meseia, oedd neges Ioan. Ond efe a agorodd ei enau, ac a fendithiodd bobl. Casglodd blant bach yn ei freichiau. Cododd rai oedd yn llaid y llawr. Galwyd e'n gyfaill publicanod a phechaduriaid. Ac yn y tawelwch rhyfeddol hwnnw, a brynhawn Gwener, ar Golgotha, gorffennodd waith ei dad. Pan mae dyn yn mynd allan i gyflawni fwriadau, mae'n mynd allan mewn trwst a sŵn mawr. Ond mae Duw yn cyflawni ei amcanion mewn tawelwch. Daw fel y gwlith. Yr ail beth dwi'n nodi yw mae dod atom yn y tywyllwch mae Duw. Dod atom yn y tywyllwch. Nid pan fo'r haul yn ei anterth y daw'r gwlith. Wedi'r haul fachlud y daw e. Pan fo'r llenni'r nos wedi disgyn. Pan fo hi'n dywyll. Dyna pryd y daw'r gwlith. Dwi'n siŵr fod dameg yn hyn. Pan fo'r haul yn gwenu yn ein ffurfafen. Pan mae popeth yn mynd yn iawn i ni. Nid hynny, nid hynny yw'r amser pan dderbyniaf fendithion mwyaf a cyfoethocaf Duw. Ond pan fo awelon croes yn dod, siom a gofid, pan deimlaf fod popeth yn fy erbyn, popeth yn dywyll, onid ein profiad ar adegau felly yw fod Duw yn agos, agos. Chi'n cofio geiriau Elfed, nid yw'r Iesu'n well yn unman nag yng ngwaetha'r storom gref. Bydda fel gwlith sy'n syrthio yn y nos. Neges o obaith sydd yma. Yng nghanol trallodion oes mae Duw yn agos. Ble mae Duw yn ystod y Covid yma? Na'r cwestiwn yndyfe? Mae e'n agos. Er nad ydym yn ei weld na'i glywed. Bydda fel gwlith i Israel. Yn y nos y daw. Yna chi fendith yw cael cwmni yn y nos, yndyfe? Pan fo pawb a phopeth arall wedi diflannu yng nghysgodion y tywyllwch. Nawr mi allwch chi ddehongli hwnna'n llythrennol, neu pan fo'n bywyd personol mewn cyfnod tywyll. Un gair ymhellach am gymhariaeth Hosea. Dod at yr isel a gostyngedig y mae Duw. Dod at yr isel a'r gostyngedig. Chi'n gweld, ar y tir isel mae'r gwlith drymaf, yn dyfe? Sdim llawer o wlith ar benne'r mynyddoedd. Ar lawr isel y dyffryn mae'r gwlith yn disgyn drymaf. Ac oni cheir gwers i ni yn hyn eto? Mae'r ysgrythur yn rhoi pwyslais mawr ar ostyngeiddrwydd, humility yn Saesneg. Gair ei wreiddiau yn y Lladin dwi'n credu, daw'r humility o'r gair Lladin humus sy'n golygu ground. Geiriau cyntaf yr Arglwydd Iesu yn y bregeth ar y mynydd yw, Gwyn eu byd y tlodion yn yr ysbryd, canys eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. A'i eiriau i'w ddilynwyr yn Efengyl Mathew, Dysgwch gennyf, canys addfwyn ydwyf, a gostyngedig o galon. Ie, addfwyn ydwyf, a gostyngedig o galon. Ymostwng wnaeth e i breseb Bethlehem. Ymostwng wnaeth e hefyd i groes Calfaria. Mae gwisg yr Iesu yn diferu o wlith y nefoedd, y gwlith sy'n syrthio ar yr isel a'r gostyngedig. Y peth cyntaf a wna Duw â ni, os yw am ein bendithio, yw torri ein balchder a'n gwneud yn ostyngedig. Ein ni wedi canu gyda blas lawer tro, eiriau Pantycelyn, gwaed y groes sy'n codi fyny reiddil yn goncwerwr mawr. Ond geiriau'r un mor wir yw gwaed y groes sydd yn darostwng cewri cedyrn fyrdd i lawr. Ac wedi'n cael yn isel ac yn ostyngedig, cyfranna o'i fendithion cyfoethocaf i ni. Fel gwlith. Y gwlith sy'n disgyn drymaf ar y tir isel. Mae yna adnod yn pennod 4 o lyfr Iago sy'n darllen fel hyn. Y mae Duw yn gwrthwynebu y beilchion, ond yn rhoddi gras i'r rhai gostyngedig. A chi adnod arall i gario yn eich walet os ych eisiau, yndyfe? Ni wedi sôn am sawl un o'r rheini yn ystod y cyfnod yma. Y mae Duw yn gwrthwynebu y beilchion, ond yn rhoddi gras i'r rhai gostyngedig. Mae Duw fel y gwlith, meddai Hosea. A'i fendithion yn disgyn yn dawel, yn dod atom yn y nos, ac yn disgyn drymaf ar yr isel. Mae gan Elfed emyn hwyrol yn y llyfr emynau, ac yn ni'n ei chanu ar ddiwedd oedfa yn Nazareth. Nefol dad, mae eto'n nosi. A dyma eiriau'r pennill olaf. Geiriau tu hwnt o hyfryd a geiriau addas i ni, a ninnau wedi myfyrio ar eiriau Hosea, byddaf fel y gwlith. Fel defnynnau'r gwlith ar flodau, o disgynned arnom ninnau fendith dawel, nefol fyd. Er mwyn ei enw. Amen. Gawn ni unwaith eto orffen gyda gair o weddi. Gweddiwn. Arglwydd, achub ni rhag bod yn hunanol yn ein gweddïau, a dysg i ni gofio gweddio dros eraill. Clyma ni mewn cariad wrth y rhai y gweddïwn drostynt, fel y teimlwn eu hanghenion hwy mor fyw ag y teimlwn ein hanghenion yn hunain, ac yr eriolwn drostynt gyda sensitifrwydd a dealltwriaeth a dychymyg. Diolch i ti o Dduw am hyfrydwch pob cwmnïaeth a chyfeillgarwch. Diolchwn i ti'n arbennig am eglwys ein Harglwydd Iesu Grist, am y cyfan mae di olygu i ni mewn gwynfyd a gwae. Gwna ni'n aelodau byw a chyfrifol o'th eglwys. Gwna ni'n wir dystion dros dy gyfiawnder a'th oleuni di, yn barod i wasanaethu'n hoes, A dwyn dy gariad a'th dosturi dwyfol fawr at ein cyd-ddynion. Fe wyddom fod gormod ar ein daear wedi mynd ati i greu byd hunanol, lle mae pŵer, ariangarwch, y gorthrwm a hunanoldeb yn eiriau llawer rhy amlwg. Wel, maddau ni os ydym wedi cyfrannu at greu y byd hwnnw, y byd hunangyfiawn yna, mewn unrhyw fodd. Maddau ni os ydym yn araf i weithredu dy ddymuniad di, yn gynorthwyo'r tlawd ac amddiffyn y gwan. Maddau ni os ydyw'r cynulleidfaoedd a'r aelwydydd eglwysi yn dirywio. Maddau ni nad ydym wedi llwyddo i argyhoeddi'r byd hwn o'th neges ddigamsyniol di o faddeuant a cariad a heddwch. Os heuwn ni hadau cyfiawnder, fe gewn ni gynhaeaf o gariad gan Dduw. Mae geiriau y proffwyd Hosea mor wir heddiw ac erioed. Nertha rhai sydd yn helpu eraill yn ein cymdeithas, ac arwen ninnau i chwarae'n rhan heb wrwgnach. Yn dyletswydd, yn wir ein braint, yw helpu eraill. Boed i ni arwain trwy esiampl, yn union fel y gwnaeth yr Arglwydd Iesu Grist. Cadw ni o Dad mewn perthynas fywiol â thi, yn enw dy Fab, Iesu Grist. Amen.